taka pia phung deu deu a um a, a biek ding a hre lo, tlasam nuai nuai a um a ti chu, Thuvar ziek hin. Mi tikthlaihai chu an hamṭha a hang ti a. Tikthlai hi chu mi tin nei lawm a nih, Pathien chauin a lawm naw a. Tikthlai, Pathien rama hin mi hausa, mi pasie a ni naw. Pathien ram hmangaitu le Pathien mi hmangaina hretuhai ta ding chu iengkim hi pek inhawkna ei nei a, pek naw thei naw ang ei ngai a, ei pek hlak a ni chu. Chuong ang chun, mi tikthlaihai chu an hamṭha maw. Ei hamṭha ei nuom a ni chun, Pathien rama hin tikthlaina hi a poimaw a nih. Tikthlai ding ei nih. Pathien ram kha a tik si sien la chu a nau pakhat lei suk kha mi lo zel a tih. A tik a tlai a, a nau khawmin ro lo a, a mi pek a ni a. Tuta ei chairman-in Sam ziek a hung, a hung suklang kha a ṭha ka ti a, kei khawm a lungrila kha ka vel a. Lalpa hin i malsawmna kawng iengkima min dawngtir a. Eini khawmin Lalpan malsawmna a mi pek. Nang khawm ieng am pek ve ding ni zawng ve ta ila, a ṭha naw am a ni kohranhai. Chuleiin chun Pathien thu ei suklang hi. Nakie nang phal lo pek tu ka ti lei dawng thaw a ni chun, ei tlasam ding a nih. Pathien ram ka pek e, ei thil khawm hi. Phal lo kan chu pek lo el, ding nuom tak ni lai. Phal deu a ei pek e, ei pek hlak ding ni sien la, thu tlawmte suklang chu Lalpan ei rengin a ta ding hlak tak malsawm pek raw se. Tuhin ei sar pa hung sien la. A sunghai chu ti ding, a sung taka nung a sunga hung sa sien la. A sunga khawm hnial a ṭha in hung a sawt taka. An ni ngai kan ṭawngṭai pekna ei zuk lei ding ni sien la. Pathien ropui lo ṭawngṭai ei nih. Aw Lalpa, mi hmangaitu le mi siemtu Lalpa, i zar zo tlak lo mi sung ni lam pui tu hun ṭha, hun ṭha ni thara, kohranhai ni en ṭawngṭai tu le ni ṭha lo kan tu che. Lalpa, kum tawp lai khan, kum thar la tu ding dam, kan hang siem ve la. Kan ringna chunga thu kan nei naw ni sien la, nangma ringsan a. Kan intirna ang takin mi sukpui tin tel in, i hmingin Pa, lawmthu kan hril che a nih. Kan hotupa, Vice Chairman Lalpa, hi kum khawm la ding hin, a aw hei phawk phawk a. A aw phawk ram nangman hrietpuiin sukpui tin ti ngai malsawmna i pek le i hmingin Pa, lawmthu kan hril che. Hmangaitu le mi siemtu ama khawm in khat pa a ni a. Nangman a in a sung le kuo, a nau le tehai a enkawlna kawng iengkima khawm nangman a ṭul a poimaw ang peiin, varna thlarau in thuom thar dingin kan ngen bawk che a nih. Lalpa, vawisuna kohran rama an pekna hi a tawpna ni naw sien la kan nuom a. Chuong ding chu i malsawmna van tukverh hawng a, nangman vur thar dingin kan ngen bawk che a nih. Hmangaitu le mi siemtu Lalpa, hi khawvela hin Pathien mi var, ringtu lai khawm an tam, ni sien la khawm kohran ram, kohran ṭul le poimaw phurna chang hre lo tam tak an um zing lai, keini Saisela EFCI kohran chu kan vangnei khawp el a, zirtirtu ṭha tak, i ram hmangaitu, i kohranhai tlaksam ding le Lalpa, chuonghai chu phur ruok ngam hotu i mi pek leiin i hmingin Pa, lawmthu kan hril che a nih. Nangma pekna che hi theinghil naw la, nangma Lalpa, kawng iengkima mi tam tak ta ding taksa chau ni loin thlarau le taksa malsawmna inthawktu ni pei dinga buotsai dingin i lunginsiet i ṭhangpuina kan ngen bawk a nih. A nau le tehai khawm Lalpa nangman, a u le nauhai khawm an hriselna siem thar pek la, mihai ta dinga nawksak ni naw hai sien kan nuom a. Mihai ta dinga malsawmna inthawktu, kohranhai ta dinga mi poimaw, khawtlang ta dinga innghat tlak ni pei dingin, nangma ṭhuoia nung ta tlat dingin chuong a chu Lalpa Isu hmingin kan ngen che. Ei secretary thil pek inhlanna ka zuk nei sien la, ei zuk chen dam lam le ni sien la, tiemna khawm zuk nei nghal sien la. Evangelical Free Church of India, Saisel Cachar, Assam. Ngaihruina thuchei, Pu Gospel Thangsunga Ten Family, kum 2024 kum thar lawm ruoi thar taka buotsai a, kohranhai harsatna tuok mawia Isu Krista chawimawina dinga i lo inpekna hi ropui le lawmum kan ti takzet. Chuleiin kohranhai chunga inpek phalna leiin hi zikmawi kan inhlan che. Lalpan taksa le thlarau malsawmna tam tak vura thu pei mi chen sakna kan inhlan che. Cameraman na maw? Vai la ka rang na chu i piak phal naw ni ka sa pa. A hun ka hmang lo. Ei ring phak lo, ni thar, kum lawm, ni thar an hang inchungkai tir a, 2024, nikum hai khan chu hmang pha ding le chang pha ding khawmin tu khawmin ei hang inring, ei ring naw a. Amiruokchu Lalpa ṭhatna zar le a hratna lei chauin vawituk hun 2024 January ni 1 ni hai mi hlangkaitu ei Pathien kuoma chun ei lawmthu um sien la. Pathien thu tiemin suklangna hung nei ka tih. Tlantu pek a ka um ti ka hriet khan hi lai thu hi ka lungrila an lang a, ieng thu maw tiem ding ka ti lai khan hi lai thu tak hi a hung inlang a. Pathien thu hmun hi ka suklang ka nuom lei khan ka zawng ka zawng a, Korinth ziek chu ni khan ka hriet a, amiruokchu bung hmun khat chang inhnai tia lo um kha a dang dang a ka hang zawng khan ka hmu zo naw a, ka pa ka hang indawn khan a mi hung hril a, ama a mi hung hril khan ka chang hril lai kual tak khan a lo um a. Tuhin kohranhai Pathien thu ei hung tiem ding a na, ei lungril chitin lo ngaithla ngei ta. En nuomtuhai chun Korinth hnina bung 5 chang 15-na le chang 17-na kha tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Chun mi po po aia a thina chu a hringhai chu an ni ta dinga hring ta lo a, an thi aia thi a tho nawk ta ding chun an hring ta lemna dingin. Chang 17-na, chuleiin chun tukhawm Krista a um chun thil siem thar a hung ni ta, thil hluihai chu a bo ta a, ngai ta u, a hung thar ta, a hang ti a. Mi po po aia thi, eini aia thi, mani, amiruokchu Lalpa kohranhai, kan hratna, kan felna, kan ṭhatna lei khawm ni loin, hun ṭha, ni ṭha i mi hang inchungkai tir lei khawmin Lalpa, i hming inpakin lawmthu kan hril che. Kei ngei khawm vawituk ni hin i thutak tiemtu dinga ruot a um angin Lalpa, ka hunhai hmusit theia nangman i mi hang siem lei khawmin lawmthu ka hril che a. Lalpa, vawituk ni hin u leng tam tak el kan hung hlan khawm a, i biekbuk inthienghlim a hin Lalpa, a ṭhen chu phing tlang, thlarau dangchar nuoi nuoi, a ṭhen chu Lalpa, mi chapo tak tak an naw le Lalpa, mi mawl tak tak an naw le, lusun ngaia khawsuol, ieng ieng khawm hung kan ti, amiruokchu Lalpa nangma chu mi mawl bik dan khawm i thiem a, mi chapo bik dan khawm i thiem a Lalpa, khawsuol hai khawm i nem hlak ang khan vawituk ni hin kan nina ang senga i thlarau in kan kuoma thu hril dingin i lunginsietna ka ngen che a nih Lalpa. I thutak ropui tak kan hang tiem lang a, kan hang suklang a, a hringhai chu anni ta dinga hring ta loin an thi aia thi a, tho nawk Lal Krista ta dinga Lalpa, i kohranhai hi hring thei dingin nangman i thu kan suklang hi kan lungrila chi anga nangman mi hung hring pek dingin i lunginsietna ka ngen che a. Chun Lalpa hi ka hnunga i chanchin ṭha hriltu ding ngei Pu Gospel ngei khawm Lalpa nangman ama fe khelin Lalpa kohranhai kuoma i thu puong nuom chu ama fe khelin nangman puong rim dingin i lunginsietna ka ngen che a. Chun Lalpa hi kan inkhawm nangman a bul mi ṭanpui ta si hin chu a tawp chena nangman chuong chun mi pui a, kan tin hunahai khawm program tam tak kan nei chungahai khawm chun Lalpa, lengkhawmahai khawm ni sien la nangman hlasakahai khawm, kan kuthai, kan kehai, sawi ka dunghai khawm sukchang thei dingin i thlarauin kan kuoma thu hrilin, i thlarauin mi them dingin i lunginsietna ka ngen che. Iengkim el chu i hming ropuina ding vawngin, suolin thuk taka mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin ka hrilh che. Chang 11, bung 3, chang 7, chang 8 hai suklang kan. Roreltuhai bung 2 chang 11 a inthoka 14 chen kha tiem ei tih. Chun Israel thlahai chun Lalpa mithmua thil suol chu an lo thaw a, Baal hai rawng an bawl ta a. Lalpa an thlatuhai Pathien, Aigupta rama inthoka anni ṭhuoi suoktu kha an hlaksan a. Pathien dang an kawl vela umhai pathienhai laia mi chu an zui a, chibai an buk a, chuongchun Lalpa chu an sukdinsen ta a. Lalpa chu an hlaksan a, Baal le Astarot rawng an bawl ta a. Chuongchun Lalpa chu Israelhai chunga a lunginsen ta a. Anni rawp hlaktuhai kuta chun a pek tawl ta a. An hmelma an kawl vela umhai kuoma chun a zawr a. Chuongchun an hmelmahai chu an zang zo ta naw a. Bung 3, chang 7. Chun Israel thlahai chun Lalpa mithmua thil suol an lo thaw a. Lalpa Pathien chu an theinghil a, Baal le Asera rawng an bawl a. Chuongchun Lalpa chu Israelhai chunga chun a lunginsen ta a. Mesopotamia ram lal Kusan Risathaim thul hnuoia chun kum 8 an um a. Hi lai thu Deuteronomy ka zuk suklang le ka zuk tarlang nasan chu, tulai Manipur buoina ei hril hril a, eini hawm a mi tawk vawng leiin, ieng lei taka ei buoi am ti hi kum thar thucha le ei nun, ei kum thar nia ka zuk tarlang nuom a nih. Thil naw ei ta chu lung lang lang ang ang. I nau nei ding ro. An hnik le ding a nih. I bak khom hi, khom hi, khom hi. Kum thar ruoi mi tum pektu Pu Gospel Sungate. Nu Soma salong va ham ro nu. Me bu me. Tum me chang no. Vawksa le anṭam but. Kan upa nu.